yang sama-sama kita muliakan Al-Habib Dzulqarnain Al-Zahir serta para tokoh-tokoh agama, guru-guru agama, hadirin hadirat jamaah majlis ta'lim dan zikir Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita masih membicarakan wirid yang ketiga dari wirid-wirid sesudah sembahyang, yaitu wirid panjang. Yang pertama, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kemudian wirid yang kedua, Allahumma ajirni minan nar. Kemudian yang ketiga, Allahumma antas salam wa minkas salam fahayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Allahumma antas salam, ya Allah engkaulah yang bernama as-salam. Semalam kita sudah membahas as-salam itu artinya zat yang selamat dari kekurangan, keaiban. Kita mesti meyakini bahwa Allah Tuhan kita adalah zat yang bersifat dengan segala sifat kesempurnaan. Jadi sifat Allah Ta'ala itu kadang hanya terbatas 20 sifat. Itu 20 sifat itu yang wajib. Kenapa 20-annya? Itulah kemampuan akal manusia dalam mencariakan dalilnya. Akal kita yang di situ aja kawa. Tapi secara umum kita mesti meyakini bahwa segala sifat kesempurnaan itu milik Allah. Nah, mustahil 20 sifat juga. Itu batasan akal manusia aja mikirakan kawan itu. Tapi secara umum segala sifat yang menunjukkan kekurangan, kelemahan itu mustahil ada pada Allah. Nah itu. Karena itu zat Allah itu bernama As-Salam, yang selamat dari kekurangan. Allahumma antas salam, ya Allah engkaulah yang bernama As-Salam. Wa minkas salam, dan dari engkaulah salam. Nah, salam di sini maknanya kesejahteraan. Kalau kita hendak sejahtera, selamat, baik dunia maupun akhirat, ada jalan kecuali kembali kepada Allah. Karena dari Allah kesejahteraan, dari Allah keselamatan. Fafirru ilallah, larilah kalian menuju Allah. Kita mesti takut lawan Allah. Takut lawan Allah tuh kayak apa? Diparaki Allah Ta'alanya. Amun takut lawan makhluk, takut lawan singa, jauhi singanya. Namun Allah Ta'ala takut dijauhi li Allah. Salah nih tak. Lawan Allah Ta'ala itu bila takut malahan diparaki. Malahan diparaki Allah Ta'ala itu didekati. Saya kira Allah cinta. Nang kayak apa cara mendekati Allah tuh? Gawi nang pardu-pardunya. Nah, itu mendekati Allah tuh. Nah, imba sudah dekat lawan Allah, saya kira Allah sayang, cinta, gawi nang sunnah-sunnahnya. Nang sunnah nang digawi Rasulullah, digawi. Maka pasti Allah akan cinta lawan kita. Tapi nang pardu dahulu dibirisakan. Nang pardu dahulu dibirisakan. Allahumma antas salam wa minkas salam. Fahayyina rabbana bis salam. Maka hidupkanlah kami, wahai Tuhan, dengan as-salam. Bila kita hidup dengan salam, wa adkhilnal jannata daras salam. Masukkan kami, wahai Tuhan, ke dalam surga.
Surga apa? Surga yang merupakan negerinya keselamatan, negerinya kesejahteraan, negerinya kedamaian. Jadi bila hendak masuk surga, kita mesti bersifat dengan nama Allah As-Salam. Takhallaqu bi akhlaqillah. Berakhlaklah dengan akhlak Allah. Jadi kita mesti menjadi Abdus Salam, maka kita akan berhak masuk ke surga yang merupakan Darus Salam, negeri keselamatan, negeri kesejahteraan. Bagaimana agar kita menjadi hamba dari As-Salam? Kayak apa sekira kita menjadi hamba dari Allah nang bangaran As-Salam, sehingga kita bisa disebut Abdus Salam. Nah, sebagian ulama mengatakan ada 4 yang mesti kita kerjakan. Ada 4 perkara yang mesti kita lakukan agar kita bujur-bujur menjadi hamba Tuhan As-Salam, sehingga kita bisa disebut Abdus Salam. Yang pertama, selamat dari melakukan kecurangan-kecurangan. Itu ya, kalau yang pertama kita bahas semalam. Jadi apapun kita, jadi panurihan kah, jadi petani kah, jadi peladang kah, jadi pegawai negeri kah, kita jangan sampai melakukan kecurangan-kecurangan. Mulai awal sudah kita bercari itu niatakan hendak berkhidmat lawan umat Rasulullah, hendak mengabdi lawan umat Rasulullah. Seorang guru jangan berniat hendak mencari duit, mengajar rugi. Hendak mencari duit, mengajar rugi. Kenapa ruginya? Karena duit itu banyaknya kayak apa aja, tetap habis tegaran. Dan inggit dunia aja, di akhirat kada payu lagi duit. Maka kita hendak bahagia itu bukan hanya di dunia, tapi di akhirat. Kalau kita bujur-bujur berkhidmat untuk umat Rasulullah, pasti ada jalan. Pasti ada jalan nang maulah kita ni nyaman menjalani hidup di dunia nang ini. Ada jalannya. Asal kita bujur-bujur niat tu berkhidmat bagi umat Rasulullah. Seorang pegawai negeri niatakan berkhidmat sagan umat Rasulullah, maka bernilai ibadah. Nang dilayani umat Rasulullah lah. Nah niatakan itu memandang Rasulullahnya, ni umat Rasulullah nah. Dan yakini napa nang kita gawi itu diketahui oleh Rasulullah. Yakini napa nang kita gawi itu dilihat, diketahui oleh Rasulullah. Di antara guru-guru kita ada berkata di Sidin, di antara pesan guru Sidin lawan Sidin, hadirkan selalu Rasulullah. Hadirkan selalu Rasulullah dalam setiap keadaan. Nah, di antara menghadirkan Rasulullah itu bagi kita-kita, apapun profesi kita, niatakan khidmat untuk umat Rasulullah. Seorang pedagang niatakan membantu umat Rasulullah. Nah, bila niat itu bujur membantu umat Rasulullah, kada cagaran manculasi, kada cagaran mencurangi, kada cagaran malarangi. Ngana lagi niat membantu. Men behujung tuh behujung, seorang perlu makan juga, kada jual modal kada. Artinya seadanya tuh nama ambil hujung nih toh. Amun niat membantu umat Rasulullah, tapi hujungan mengacak di gulo.
ada membantu umat Rasulullah nih tuh. Menyakiti umat Rasulullah, maka awas bila menyakiti umat Rasulullah, hakikatnya menyakiti Rasulullah. Bila menyakiti Rasulullah, hakikatnya menyakiti Allah. Berurusan dengan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ini sayang benar lawan Nabi. Pian sayang lawan anak. Ada orang mengganggu anak pian sama menyakiti pian enggak lah. Allah Ta'ala tuh liwar sayang lawan Nabi. Jadi bila Nabi nang tersakiti, Allah nang turun tangan bahasa kita nih. Ada berurusan di dunia, di akhirat kena berurusan. Jadi pegawai negeri bujur-bujur juga. Jangan nang nya korupsi itu bukan hanya korupsi apa? Bukan hanya korupsi duit, korupsi waktu ya juga. Korupsi waktu ya juga itu. Itu ada pertanggungjawaban kainan itu. Kan bila orang tuh diangkat jadi pegawai negeri itu ada sumpah jabatan tuh. Mulai jam sekian bertugas. Itu tanggung, itu kayaknya di akhirat ada tanggung jawab, ada pertanggungjawaban. Walaupun di dunia lapas, walaupun di dunia itu kadada tuntutan selamat, di akhirat ditakuni orang. Di akhirat baik kita berarti hati mulai di dunia nih. Maka bila sawat di akhirat orang nama nakune berat. Manukisha fil hisab udziba. Barang siapa diteliti orang pada hisab, udziba, pasti diazab sudah. Pasti diazab. Jadi kita yang mulai di dunia ini berarti hati sudah. Jadi niatakan di hati, aku nih apapun profesi kita, sebagai guru kah, sebagai pengajar, sebagai pedagang, sebagai pegawai negeri, apalagi pejabat, nang nyata-nyata melayani umat, melayani rakyat, pasti diminta tanggung jawab. Makin banyak nang diurusinya, makin luas nang diurusinya wilayahnya nih. Kan kayak gubernur tentu lebih luas daripada bupati lebih luas daripada camat lebih luas daripada lurah. Makin luas wilayah jabatannya, makin banyak bebannya kayaknya di akhirat. Sayyidina Umar tuh sampai sidin ngedakwa guring imbah dilantik jadi khalifah. Gurung siang ngedakawa, guring malam ngedakawa juga sidin, nang guring janak tuh. Ditakuni oleh keluarga sidin apa pian wahai Sidina Umar salawas jadi presiden nih kada janak lagi guring. Jadi sidin bila aku guring janak malam kayak apa hubunganku lawan Tuhan. Kan sementara malam inilah waktu orang-orang saleh bermunajat, beribadat, menghadap Tuhan. Kalau aku guring siang, kayak apa tanggung jawab lawan rakyat? Sampai-sampai Sayyidina Umar bin Abdul Aziz itu sidin ketika sidin diangkat jadi khalifah, sidin khawatir. Sidin khawatir kalau je sidin di hujung negeri kekuasaanku itu ada orang nang terperosok ke satu lubang. Kaina hari kiamat aku nang dituntut. Kenapa masih ada rakyat nang di hujung sana nang kada sejahtera. Ada orang berkendaraan rabah karena jalannya rusak. Padahal ini di hujung negara nih, di hujung negeri. Nih Khalifah Umar bin Abdul Aziz sidin takutan. Kalau kena hari kiamat aku dituntutnya. Kenapa? Ada perhatian kalau rakyat. Ada perhatian non rakyat di hujung sana tuh nah, ada tegaduhi. Sampai kayak itu orang berpikir tuh nah orang. Cocok aja Imam Abu Hanifah sidin hakun menyandang di penjara
hakun menyandang di penjara, hakun menyandang pukulan 100 cambukan, asal sidin gak ada jadi pejabat. Imam Abu Hanifah itu dalam manakibnya sidin hakun di penjara karena menolak permintaan presiden. Saya kira sidin jadi kadi, jadi hakim nang tunjukkan negara nih begaji. Ada hakun sidin. Dalam sebuah riwayat dikatakan al-qudhatu salasatun. Qadi itu 3. Pejabat itu 3. Qadiyani finnar wa wahidun fil jannah. 2 neraka, 1 surga. Artinya apa? Ketika orang sudah jadi pejabat, 2/3 badannya sudah ke neraka. 1/3 aja lagi nang di surga nih. Bila kada nang 1/3 nih nang intil nih dikuati bujur-bujurnya berkhidmat lan umat Rasulullah, bujur-bujur menjalankan amanah jabatan nang 1/3 nih kena kau menarik nang 2/3 tuh sekira ke surga. Sekira ke surga. Nah, tapi bila nang sudah jadi pejabat, sudah jadi artinya orang kalau ngarannya tah begaji. Lalu nang penting aku nyaman, keluargaku nyaman, kelompokku nyaman, pendukungku nyaman. Nah, bila sudah kayak itu, ya sudah tak. Jadi jangan bangga, kalau jadi pejabat tuh. Nang dipikirkan tuh bukan membelikan modal, ada. Nang dipikirkan tuh kayak apa? Sekiranya nang 2/3 jasad nih nah, 2/3 nang sudah di neraka nih nah, selamatakan itu nang penting. Itu ini sudah dari nabi nih. 2/3 tuh sudah di neraka. Peluang masuk neraka tuh lebih besar daripada peluang ke surga. Itu artinya. Jadi jangan mikirkan membelikan modal, jangan. Pikirkan kayak apa sekira aku selamat nah. Bujur-bujur gunakan jabatan itu sagan mensejahterakan umat Rasulullah. Karena Rasulullah nang menjuhud, nang menarik. Perhatikan syariat Rasulullah kayak apa. Perhatikan zuriatnya Rasulullah. Perhatikan orang-orang yang menuntut ilmu warisan Rasulullah. Karena Rasulullah kayaknya nang menolong dan syafaat sidin. Yang kedua, selamat dari dendam. Selamat dari dendam. Al-mu'min laisa bihaqud. Orang beriman tuh kada pendendam. Biar orang menyambati kita, yang penting kita kada menyambati orang. Apa? Biar orang memusuhi kita, yang penting kita kada memusuhi orang. Biar orang benci lawan kita, yang penting kita kada benci lawan di orang. Kita aja. Kita kalau berharap orang tuh cinta berataan lawan kita, kada ada. Kada kau itu sama mencari nang mustahil. Memang kalau Allah Ta'ala menghendaki bisa terjadi orang pemberataan sayang lawan kita. Amun Allah menghendaki. Tapi itu sesuatu yang hampir tidak dikehendaki Allah nih tuh. Rasulullah makhluk yang paling mulia. Bahkan Rasulullah itu adalah makhluk sempurna yang pernah diciptakan Allah. Laisa fil imkan abda mimma kan. Dalam kitab Ihya Imamul Ghazali mengatakan laisa fil imkan abda mimma kan. Tidak ada dari alam ini yang lebih indah dari yang ada sudah. Maksud alam yang lebih indah itu apa yang paling indah ya Rasulullah. Wujudnya Rasulullah itu nah sudah paling sempurna sudah. Bahkan sampai-sampai seorang penyair mengatakan khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka khuliqta kama tasha'u.
Engkau dicipta bebas, bersih daripada seluruh aib. Seakan-akan engkau dicipta wahai Rasulullah kama tasya, sebagaimana pianang hendak. Pianang hendak, kayak apa bentuk mata, kayak apa bentuk hidung, kayak apa bentuk bibir, nang kayak Rasulullah nang baka hendak sekira kayak ini, napa? Sampurna mulai ujung rambut, ujung betis. Kada ada aibnya. Nah sesempurna Rasulullah itu aja. Ada hanang benci, ada hanang kada katuju, ada hanang memusuhi sidin, bahkan hendak membunuh sidin. Ayo, hendak membunuh sidin kalau orang-orang kafir Quraisy di Makkah bubun musyrikin, nah hendak membunuh Nabi itu. Di Madinah orang-orang munafik, orang-orang Yahudi bertambah. Di waktu di Makkah musyrikin Makkah aja musuhi. Ketika hijrah ke Madinah musyrikin Makkah ini masih memusuhi nih, bahkan memerangi. Didukung pulang pembenci Nabi dari kaum munafikin nang pura-pura beriman. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalau ila syayatinihim qalu innama nahnu ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Ya kalau orang-orang munafik itu nah bertambah nang benci Rasulullah tuh orang-orang Yahudi, orang-orang munafik. Itu Rasulullah tuh. Apalagi kita ini kayak apa aja alimnya, kayak apa aja baiknya, kayak apa aja artinya kita banyak kebaikan lawan orang. Tatap ada aja nang kada sependapat lawan kita, kada setuju lawan kita tuh tatap ada. Lau anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Lau anfaqta ma fil ardi jami'a, ujar Allah dalam Quran nih, memadahi baginda Nabi. Lau anfaqta ma fil ardi jami'a, jikalau engkau nafkahkan apa-apa nang ada di bumi berataan, ma'allafta baina qulubihim, niscaya tidaklah engkau bisa menyatukan antara hati mereka untuk mencintai engkau wahai kekasihku Muhammad. Ada kawa saberataan kita beri duit sama 1 juta saurang. Nah, bagi 1 juta saurang. Ada tuh nang protes. Napa itu 1 juta juga kan diberi, itu anaknya 2, aku 10. Ada aja nang protes tuh, nang kada setuju. Ada aja nang kada katuju lawan kita, nang membenci lawan kita. Anang diberi berataan, apalagi nang kada kita beri. Walhasil yang penting kita nih di jalan Allah, di jalan yang diridai Rasulullah. Kayak apa aja suara orang, kayak apa aja muntung orang, kayak apa aja orang memusuhi seorang. Nang penting kita di jalan nang diridai Allah dan Rasul. Terus saja berjalan, terus saja. Jangan peduli itu, jangan dilewani. Jangan dilewani. Apalagi sampai menyimpan dendam, hendak membalas. Itu bukan sifat orang beriman. Bukan sifat orang beriman. Ibarat paku itu nang dicatuk nih itu hanya nang lurus. Nang dipakai sagen membangun tuh na paku nah itu nang lurus. Paku nang lurus tuh nang dicatuk orang. Tapi nya tahan, bermanfaat jadi bangunan. Amon paku tu bingkok dibuang orang, ada dipakai orang kapinggirakan. Nah, jadi amon kita nih di jalan nang lurus saja dicatuki orang tu cagaran jadi manfaat tuh ini. Cagaran bermanfaat.
Dan orang hendak menghancurkan kita paribasanya. Amun kita bujur-bujur di jalan Allah, di jalannya Rasulullah, ada cagaran kawa, walaupun seluruh dunia bersatu hendak meruntuhkan kita, hendak menghina kita, hendak merendahkan kita, ada kawa, yakini aja itu. Jadi jangan berlawanan, apalagi menyimpan dendam. Ada dendam niat hendak membalas, sekira inya tuh hancur. Jangan. Lain sifat orang beriman itu. Lain sifat orang beriman. Yang ketiga, bila kita hendak jadi Abdus Salam, saya kira kayaknya kita masuk ke surga Darussalam, negeri kesejahteraan, negeri keselamatan. Kita harus as-salamah minal hasad, selamat daripada sifat iri dengki. Hiri, pahirian. Jangan ada di hati sifat hiri ini lawan di orang. Orang lolos jadi pegawai negeri, hiri. Nah, mau itu. Itu berbahaya hiri itu. Orang payu berdagang, hiri. Orang naik jabatan, hiri. Itu sia-sia amal ibadahnya. Orang nang hiri itu sama menyalahkan Tuhan. Orang nang hiri dengki itu di hati tuh hiri. Di hati tuh hiri. Kada senang melihat orang dapat nikmat. Kada senang melihat orang bertambah-tambah nikmat dari Allah. Itu sama ini bersuara lawan Tuhan. Walaupun kada tas suara kayak itu bang lah, cuma sama. Kalau di hati kita melihat orang dapat nikmat, hati kada nyaman, hati kada senang, lalu mengharapkan sekira nikmat tuh hilang dari orang, biar kada terpindah kainya, Misalnya ada orang payu berdagang, berharap mudahan kada payu lagi berdagang, mudahan kebakaran katukunya. Paribasanya biar aku ni kada payu juga, nampaning sama pada kada payu. Tuh hiri sudah tuh bahaya nih tuh. Itu samanya bersuara, pian ni Tuhan itu salah. Orang hiri itu yubarizu rabbah, menentang Tuhan. Seakan-akan dia bersuara lawan Tuhan, pian ni salah Tuhan pian ni salah andak nikmat Tuhan, pian ni salah andak nikmat pian. Seharusnya kadainya nang pian payu akan berdagang, seharusnya kadainya nang pian lulusakan jadi pegawai negeri, seharusnya kadainya nang pian angkat jabatannya betinggi anunya jabatannya misalnya. Seharusnya kadainya Tuhan seharusnya ulun kayak itulah. Seharusnya ulun nang payu berdagang tuh. Seharusnya ulun nang lolos jadi pegawai negeri tuh. Seharusnya ulun nang betinggi jabatan. Ada orang besi bini bungas hiri. Sama menyalahkan Tuhan, pian Tuhan itu salah. Harusnya itu jadi bini ulun. Harusnya kayak itu. Menyalahkan Tuhan kalau itu. Ada orang belaki bungas, hiri. Mudahan nakas mati zamannya belaki lawan dia kok. Al-hasad yakulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Dengki itu, hiri itu memakan pahala amal ibadat sebagaimana api memakan kayu bakar. Orang yang selama ada hiri di hatinya, tahajudnya sia-sia. Tahajudnya sia-sia. Kenapa sia-sia? Dibakar oleh api iri dengki ini tuh bang. Orang yang hiri dengki umrah, haji sia-sia. Pahala hajinya, pahala umrahnya kada ada lagi hari kiamat, dibakar oleh api hiri dengkin itu. Ini baca Quran,
sia-sia. Dibakar oleh api hiri dengkin itu. Al-hasad ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab. Itu hanyar iri nang di hati. Lan bahayanya hiri dengki itu bisa malalar. Bisa malalar amana ka maksiat-maksiat lain. Orang nang di hatinya hiri dengki bisa menyambati lawan orang nang dihiriinya. Ya kada? Kita hiri lawan orang tuh nah. Kada kawa kada ada nang aib orang tuh. Ini bujur aib tuh bujur ada. Bujur ada. Kita kuyai, kita sambati nih. Tuh gibah kada nih tuh. Gibah tuh menyambati aib nang memang bujur ada pada orang. Itu gibah nih tuh. Amun kada bujur tuh fitnah. Amun bujur tuh gibah ngarannya. Apalagi memfitnah maginnya. Menggibah, menyebut aib nang memang ada pada orang. Itu sudah berbahaya kita nih. Amal ibadah kita tapi pindah ke orang nih tuh. Amal ibadah kita pindah ke orang nih tuh. Dosa-dosa orang itu bisa kita menyendangnya bila amal ibadah kita kada mencukupi. Maka orang iri dengki ininya kada puas menyambati itu bila kada nang dihiriinya itu bujur-bujur hancur disebarakan. Nang paling berbahaya tuh menyebarkan lewat medsos, buat Facebook. Dibagiakan 100 kali belum dibagiakan. Maka nang ini sedunia kita tobat. Tapi nang tamakani pandir kita nya tetap hatinya rusak. Lawan orang nang kita sambati kita kuyai ini tuh. Kita juga tanggung jawabnya tuh hari kiamat. Ada gampang nih tuh, ada gampang. Oh kita tobat, kita sadar nah. Kita sadar bahwa kita salah. Kita minta halal, minta ridha lawan orang yang kita kuya. Kita sadar sudah mbah mengaji nih. Nah sekarang orang-orang yang kita pandiri itu nah adalah jaminan bahwa apa inya tuh nggak sebatas inya aja tahu kada menyebarkan ke lain. Nah jadi kita ini perlu benar banyak amal ibadat. Perlu benar banyak amal saleh. Saya kira kita menyiapkan agar kita kada jadi orang bangkrut hari kiamat. Kayaknya tagihi orang kita. Dan pasti itu pasti. Pasti. Jangan anggap remeh masalah ini. Ya kita banyak berkumpul, berzikir tuh nah. Pahala dari nilai jamaah kita itu kita berzikir. Nah kayak saben isok tuh kan hari zikir tuh kita berzikir 500 kali. Kali orang 3.000, kali orang 3.000 berapa? 1.500.000. Nah itulah nilai pahala. Jadi seakan-akan orang berzikir berjamaah tuh kada bulik dari tempat ini melainkan seakan-akan ini telah berzikir 1.500.000 kali. Padahal 500 kali aja, tapi karena berjemaah. Nah kenapa nilai ini tuh dilipat gandakan? Karena nang cagaran dibayari banyak juga. Cagaran dibayari banyak juga. Muntung kita nih kada kasambatan menguyai orang. Sambil berkukutuan itu menguyai orang. Memandir orang. Kehabisan menguyak orang laki dikuyai. Bulan puasa sambil mahadang sahur, mahadang buka, dudukan di palatar menguyak orang. Musim politik lain nang didukung dikuyai aja. Nang kaya seorang ahli politik. Jadi nang didukung kada dihireninya lagi hapus.
Nggak mesti mendukung-dukung lawan dosa-dosanya digawi. Memburukakan lain calon seorang. Ini calon ada 2-3, nah seorang mendukung ini, dah diburukakan calon-calon ini, bujur pang aja. Menguyah tuh. Begitu jadi nang didukung kada dihiraninya, seorang maka dosanya. Seorang menyandang. Mendukung jangankan segan seorang, jalan di muka seorang aja tetap rusak. Apa? Yang keempat, selamat dari bakahandak jahat kepada orang lain. Nah ini disebut, kalau ada punya hati kayak ini disebut nasihat ngarannya. Mahandaki kebaikan lawan orang. Kada ada di hati ini berniat jahat. Kada ada di hati ini berniat buruk. Kada ada di hati ini berharap orang lain tuh dapat nang kada baik. Ibarat inya berdagang payu. Di hati ini kada ada berharap mudahan orang lain kada payu. Bahkan nya berharap mudahan orang lain payu berdagang kayaknya. Dalam sebuah riwayat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Sidin duduk dan para sahabat Sidin di masjid. Lalu jar Nabi, kaina jar Nabi ada datang seseorang. Dan orang itu jar Nabi ahli surga. Jalan lawang situ nah jar Nabi. Kena ada orang masuk jalan lawang situ. Dan orang itu jar Nabi ahli surga. Jadi buat sahabat samuaan mata para sahabat itu cangang ke arah lawang situ. Siapa nang masuk? Abu Bakar kah? Umar kah? Sakalinya nang masuk orang biasa. Nang masuk tuh orang biasa. Gawiannya cuma tukang cari kayu ke hutan. Tukang kayu aja. Jadi hari-harinya tulak ke hutan mencari kayu-kayu. Bawa ke pasar dijual, segan makan, segan ungkos sehari-hari, tukang kayu aja. Kada betital tuan guru, apalagi nang kiai haji, al-arif billah asyikh. Ada detital nitonya, tukang kayu aja. Isuk hari Nabi berkumpulan pulang nih di masjid duduk. Nabi kena ada nama masuk orang ahli surga Nabi. Jadi buat sahabat siapa pulang nih? Siapa pulang? Seluruh mata para sahabat ke arah lawang tuh siapa nang masuk? Maha hadangi siapa nang masuk? Ada lawas nang mencongol nang masuk laki-laki si tukang kayu itu pulang. Isuk harinya Nabi karena masuk pulang orang ahli surga Nabi. Dihadangi siapa pulang? Sakalinya si tukang kayu pulang. Nah, ini luar biasa nih. Nang menyebut bahwa orang itu ahli surga Rasulullah. Nang ujar Tuhan wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kada pernah bertutur kecuali wahyu dari Allah Ta'ala tuh. Ya Nabi ahli surga, ada ahli surga. Dan ini disebut 3 kali bertuturut 3 hari. Selama 3 hari Nabi menyebut itu. Jadi ada di antara sahabat namanya Ammar bin As. Ammar bin As ini penasaran. Nah apa amalan si laki-laki ini tuh? Sampai Nabi itu menyebut 3 hari berturut-turut mengatakan orang itu ahli surga. Jadi Ammar bin As tuh mairingi si laki-laki itu begitu nyebulik. Diiringi sampai ke rumah situ ujar Ammar bin As, aku beizin hendak bermalam jadi tamu lawan nikah. Lalu ujar si tukang kayu marhaban, senang benernya ada orang hakun beilang ke rumahnya. Karena sesuai ajaran Nabi, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir
fal yukrim daifah. Siapa beriman dan Allah dan hari akhir, mulia akan tamu. Karena tamu itu bila datang dia membawa rahmat, bila ia bulik membawa dosa-dosa penghuni rumah. Jadi dosa-dosa penghuni rumah itu akan keluar seiring buliknya tamu. Dan makanan yang dimakan beserta tamu itu kada dihisap Tuhan. Kada dihisap Tuhan. Termasuk sisa-sisanya itu. Jadi ibarat tamu datang suruh ngilon balik-baliknya. Jadi kada dihisap lagi nih toh, juran. Ibarat pulsa tuh bebas pulsa kada dihisap. Ada dihisap, jadi amun kita makan saurangan, apalagi sekadar makan keluarga, setiap butiran nasi itu ada pertanyaan kan. Dari mana didapat tenaganya nang makanan ini nih, kemana? Apakah sagan guring aja kah, sagan beribadat, sagan menuntut ilmu? Tapi amun makan lawan tamu, itu sudah niat kita hendak menjamu tamu, melaksanakan sunnah Rasulullah. Itu kalau dan kita makan bersama tamu, itu sudah kada ada pertanyaan lagi nih. Karena itu merupakan sunnah gawian daripada baginda Nabi. Allah sayang lawan Nabi kita sehingga apapun yang diniatkan untuk menyenangkan baginda Nabi, Allah sudah kada mau urusi lagi paribasanya je Tuhan, kada dihisap lagi nih. Jadi sakanyang-kanyangnya makan bila lawan tamu kada Bapak. Biar kanyang. Paribasanya lawan tamu itu sapanci seorang makan. Ada Bapak, ada dihisap. Jadi orang baru senang dapat tamu itu. Malam di rumah si laki-laki tadi. Nah, sekalinya si laki-laki itu malam guring, kada ada tahajud. Kada ada tahajud. Bangun imbas subuh ke hutan ninya mencari kayu. Jadi selama 3 hari 3 malam Amr bin As ini bermalam, kadada melihat gawian nang istimewa. Malam guring, siang begawi, malam guring, siang begawi, kayak kita aja. Kalau misalnya bila malam tahajud mulai jam 2 sampai subuh kada beguringan lagi. Karena siang puasa, kada malam guring, siang begawi. Tapi kada melandau pengguring lah. Ada melandau malam guring, subuh bangun. Karena tulah ke hutan mencari kayu. Artinya kayak kita aja toh, malam guring, siang begawi. Kada ada nang istimewa nih. Lalu penasaran sebelum bulik, karena sudah 3 hari 3 malam bermalam, sudah 3 hari 3 malam jadi tamu. Betakunai, aku nih penasaran lawan ikam. Ikam ini disebut Rasulullah ahli surga 3 hari berturut-turut. Napa amalan ikam? Selama 3 hari aku jadi tamu, kadada melihat nang istimewa. Orang lebih aku aja amalan nih. Kadada nang istimewa, tapi ikam disebut Nabi ahli surga. Lalu ujar si laki-laki tadi, amalanku kayak apa ikam lihat malam guring, siang begawi. Cuma di hatiku jesiden kadada baniat jahat lawan orang. Di hatiku kadada maharap keburukan bagi orang. Itu aja nah. Amalannya nah. Nang sakira ahli surga. Dan ini dari Rasulullah. Amalan nang nyaman. Nyaman sambetannya. Tapi berat juga dalam praktiknya. Bahwa di hati kita buang jauh-jauh keinginan buruk menimpa kaum muslimin. Jangan sampai di hati kita ada berniat jahat lawan kaum muslimin. Kita tanamakan di hati napa? Sakira kaum muslimin nyaman barataan. Sakira kaum muslimin bahagia barataan. Sakira kaum muslimin beruntung barataan. Itu amalan yang paling cepat menyampaikan kita ke surganya Allah. Bila di hati kita nih kada ada berniat buruk lawan kaum muslimin, muntung kada cagaran menguyai orang. Muntung kada cagaran menyambati aib orang. Ibarat dimusuhi orang kada cagaran membalas.
Karena di hatinya kada ada sedikit pun berniat nang kada baik lawan kaum muslimin. Nah, itu jadi bila 4 macam nikawa kita gawe, maka kita akan berhak menjadi Abdus Salam, hamba dari Tuhan nang bangaran Assalam. Lah, bila kita sudah menjadi Abdus Salam, maka kita akan berhak untuk menempati surganya Allah yang disebut Darussalam, negeri keselamatan, negeri kesejahteraan. Nah, kemudian insyaallah kita sambung membahas wiritan yang keempat, yaitu suratul Fatihah. Al-Fatihah wa ila hadratin